Ac i ni'n symud ymlaen at y Bustach ac i ni nawr yn paratoi edrych ar un o'r dosbarthiadau cyntaf i'r Bustach Cyfandirol o dan 425 kilo. A dwi'n cael cwmni Arfon Jones o Sir Fôn. Bore da i chi, Arfon. Bore da chi, Ifan. Braf eich gweld chi. Y ddoi o'n i'n gwisgo tei ar y dydd mawr. Wel, mae eisiau trio gwneud yn hynna'n dipyn bach o urddas i'r sioe brenhinol, does? Chi'n hollol iawn. Diwrnod mawr heddiw wrth gwrs, y pencampwriaethau, yr arwerthiannau wrth gwrs. Chi wedi bod yn gwylio'r cystadlu drwy'r bore, Arfon. Beth yw'ch barn chi ar y safon eleni tefo'r Biff Ifanc yr heffrod? Do, dwi wedi bod yn gwylio ar y dosbarthiadau, yr heffrod ifanc y bore yma. Ac dwi'n gweld y safon yn weddol reit dda i chwarae teg. Mae yna lot o waith yn darparu. A mae'n neis gweld yr hogia, gymaint o'r hogia ifanc yn benna'r lloia yma. A fyddwch chi, dwi'n siŵr hefyd, yn falch iawn o weld bod gymaint o Ynys Môn yn y dosbarth cyntaf mae'r Bustach. Mae yna ddau fustach gan Rhys Owen yma, Ronaldo a Jaeger Bomb Jr. yn y dosbarth cyntaf. Mae'r un eidon gan Elgan Evans a Siwan o Geredigion. Mae yna rai o Henffordd, Powys. Felly, mae Sir Fôn yma'n grif ar hwn. Yndi, mae Sir Fôn yma reit gry yn yr adran a ddoi. Ni'n gweld Bustach nawr gan y Penny and Son. Hwn yn fustach bach neis iawn yr un dîm yn dwi? Yndi, mae yna faint, mae yna 6 yn y dosbarth. Na ni jyst gweld nhw'n rhyw symud o gwmpas y cylch. Y symud y dda yn dwi, symud y dda. Bustach rhif 2-6-6 yn dod at y beiriad erbyn hyn. Sef John Davies o Swydd Warwick. Ia. Atgoffwch ni gyd felly. Nabod John yn reit da. Wedi bod yn gwerthu tipyn o loi potensial. Yndi, mae o'n cael llwyddiant yn yr lloia ifanc ers rai blynydda. Yn reit consistent yn dod hefo rei. Felly, atgoffwch y gwylwyr adre te, Arfon, am beth yn union fydd John yn chwilio nawr wrth i fe roed i ddwylo ar y gwartheg yma. Atgoffwch ni gyd unwaith eto, beth yw gofynion y dosbarthiadau Biff Ifanc? Wel, y gofynion ydy, maen nhw'n chwilio am anifal ar gyfer y sioe yr haf blwyddyn nesaf ac ella gyda lwc i ddod yn ôl i'r ffeiri Gia. So mae yna lot o ryw bethau bach i ystyriaeth i mewn. Mae rhai medru bod eitha rhy gry heddiw. Fydda nhw rhy fawr blwyddyn nesaf, ond pwy awyr, ond maen nhw'n medru newid gymaint mewn cyfnod o 12 mis. Mae yna lot o beth yn gallu newid yn does? Lot fawr. Lot o beth yn gallu newid. I ni'n gweld nawr yn y pen pella, eidon dylen ni wedi, gan Elgan Evans. A Elgan wedi cael cryn lwyddiant yma ddoi wrth gwrs gyda'r gwartheg Dion, wedi cael 2 garden goch. Fydd e'n gobeithio am garden fach goch arall gyda'r Bustach yma. Mae'n fustach neis iawn yn dweud. Ni'n gweld just yn troi rownd yn y canol fyna nawr. O, reit, bachgan, ia. Bachgan o Geredigion, ie. Ac o'ch chi'n dweud bod gyda fo Gwartheg Dion yma ddoi? Gwartheg Dion yn illodd gyda'r heffer a'r Bustach ddoi. O, da iawn. Felly wedi cael diwrnod da iawn. Chwarae teg wedi dod â tipyn o wartheg i'r ffair eaf eleni. Mae lot o waith yn dwi? Mae'n lot o waith. Lot o waith. Ond John Davies, jyst yn cael un teimlad bach arall. A chwarae teg i John, mae o'n mynd drwyddyn nhw yn fannwl. Ydy. A mae'n rhaid yr un chwarae teg i bob gystadlwr sydd yn andros o beth pwysig i wneud. Llwch chi'n gofyn am fwy? Na, drwch. Achos mae pawb wedi rhoi gymaint o waith i fewn a'i oriau i hamsar. Maen nhw'n heiddi cael yr un chwarae teg. Wel, gawn ni weld te. Ble eith y garden goch Arfon? Gawn ni weld. Tipyn amser i fynd o hyd, felly? Wel, oes, fydd o ddim yn hir iawn, dwi'n meddwl. Mae o'n sicr fod wedi gwneud yn ei feddwl y penderfynu lle mae o'n mynd. Felly, dowch nôl ato ni, yn y man.